Puliano katangkai tuna belai belai ke hamai maro tam ne bang ke bosungno omai ke jara kaham remani bagai hake tini belai ke kapang serang jak tong thok jak tamoni hen ba nor ni bus kango je video tu wi fai man ka ga ang omai ke wan su ke na haka tini ni simi sing je mansak kai tini kogno sing serang lai ne ang wan su ke tini omono video nong bus kango tu wi fai mane ga tini topic sing salaya je sing belok zamani hai ka temptation ne yaphang tamo abono tei sing tini salaya na phari ke sing changlaya na go jaga wan suk janai kok tongo o jaga o je wan suk janai kok tongo wan suk janai kok ro no sing nalaya na je wan suk janai kok ka kai to je sing no belok sing kabang mano sing belok jago sing kristianok se kabang mana belok jago gaban bagai no belok mani yaphang hai ka ba kai to je sing no belok abono te sing wan suk lain hai ka ba soitan ne yaphang sing abono nalayan je hake yaphang tamo aboni yaphang tamo je sing belok jamani aboni yaphang tamo abono te sing wan suk lain hake last paite wang ka ang tamo khlai thai abono te ba haja wan suk lain tam ne bai ka abono jang tamo khlai thai hini sana thang ka je solution je bahai bati sana thang ka tam ne bagai yaphang no te salanya ne thang tam ne hinba yaphang no sing je provo je root yaphang no je provo sing saimano sing tikhlaimano je yaphang tamo je kuno problem ne je kuno সমস্যা ne je aboni yaphang no sing saimano ngese sing aboni solution no sing kaham ke sing karyo mano aban baganyo yaphang no sing belake saimana no ga yaphang no saimana bagai tini je bible jacob bizaf वो सराय सराय के अमा के सावे का बेला के excellent के तिनी जाकोब बिजाब जे जाकोब सैमानि आबनो सिं नालाय आबो अंका फाइदे सिं नरक बाइबल तो हंकाय नरक उचुं खांके नरक नि जे बाइबल नो नरक फियोगे मानो जाकोब बिजाब नि बेरेमसा जे बतंग के जिथाम नि सिमे जिबा जरानो आबनो सिं खुलुगो नालाय जे जाकोब 1 नि 13 नि 15 आबनो सिं फाइदे सिं nalayana nga tabak o jagao abon se sekang je elambak no nanya ni seka sing omono nalayan je sing oro belok jak mungrok ni kok salanya especially sing o jagao ta male belok jak mung ni o belok jak mung rok ni o kok no sing je o mai ke sing salanya sing hai ka ba sing english bai sana thanga temptation ni kok no sing salanya tabak o jaga nai di o jaga sing o jaga sing tini tabak je o video henda o video wa sing amjok mung muitunar de je kaham kai amjok mung eba potali jak mung ni kogrong no salai galak oro sing trials test abahai je kogrong no sing salai galak o passage ni kok bokrok sing je pro kogrog porikhan ka nai nai ji o passage ni kok bokrog o sawi rijak je potali jak mung je potali jak mung bai je belok jak mani omo phelayo kis a phelayo omo ni phelai mung tongo abono sing trek trek sing nalayena je boma haike phelai mung tong haifa no je saka kok bokrok sing no koi mane je jacob je baroni simi chengo offices jabon se saka kok bokrok sujak tongo abono norok bible to kanoro khulu koi na mane farenga next thalayana tabok je ga tabok question ke omono je kaitor de singno belok kaitor de singno belok abono te sing nalayana fari tabok jacob bizab ne je 1:13 no sing nalayan je batang je chitham no nalayan o jaka nai ne de o jaka tami sana de na khoroksasak potali jagai do khoroksasak potali jagai belok jakhen so o potali jagai belok jakhe bo KAITOR ano belogo hanai KAITOR ano belogo hanai tam hen ta hon thum chaw khoroksa potali jaga belok jakhe bo mane tam sa aborok je KAITOR ano belogo that means or srai no saire ka je abo KAITOR belogo manje hanai KAITOR singna belog ye hanai or srai ke saka geta bus kang tam chana je tam ni hun ba han chaw tam ba KAITOR hamya bai belogo manje yes o jaga wono srai je KAITOR hamya ba belogui manya o potali jaga hin chama je o jaga je
nukmani o potale jak tabak nai nya kaitor actually singno potali do trials test aban potali hangkai sekangono ang sakaje tini a potali jakmani a kogno sing salai gala hangkai hani tamde ba hangkai especially singo jaga belok jakmani abon ti focus khlainya abon baganya oro sauje kaitor singno potali ha kaitor singno potali haipono bo singno belok ya hanso tamde ba hangkai bo singno hamya bai mane tamde hanba kaitor hamya bai belok jagi manya bo kebo bai fano bo belok jagi manya motunarati bo kebo bai fano belok jagi manya fia bo sak phangbo naje bo sak phangbo khoroksa no fano belok manya oro srai mane bo kai kebo bai fano belok jagi manya tai bo sak phangbo khoroksa no fano belok ya gaban baga oro srai khaje kaitor singno belok ya kaitor singno potaliwa hai fano kaitor singno belok ya abon yagola tag na je next soitan de yaphang je a belok jamno soitan de yaphang actually sing saimano je soitan no belok hena haifano sing o jaga tamo naitukna ni thangi tong kai tamo je oma ke khursana ni thangi tong kai yaphang se tamde bagai ke soitan belok phano soitan yaphang ya omono srai oma ke khlanya no musung je soitan bo yaphang ya soitan bo yaphang ya hingga tai tamo number 3 hingga hake yaphang tamo tak o yaphang tamo tomung no soitan yaphang ya hingga o yaphang le tamo abono ti faring ka je oma ke chibri butang chibri yo tam sana ye tamo khe khoroksa sakni muitunar de o jaga ni chimi chengkha do sakni o jaga chimi chengkha na je sakni tamo hamya sakne hamya muchungma bai hensam excellently or mane srai ke oma ke jetini jacob sari kha je khoroksa sakni hamya muchungma hensa ka jona je omar black important omar tam omar keywords do o je sakni muchungma heman omar hna keywords muitudarti omar keywords by soton jagai jeng tamsana leading hai ka basing leading fana hin mana soton jagai khyo ksakhe tam hin cha aborok belok jagai cha aborok belok jago or srai ke tini o jaga je jakob saka je belok jamani sing je belok jamani yaphang angkha abo soitan just belok nai phiaba aboni yaphang root jeng belok jamani angkha sakni hamya muchungma tongman bagi se jene muchungma se desire english ka baksa ba desire cha baksa ba last jene je hamya muchungma ni je a hamya muchungma tongma ni bagi se jene o jaga srai ke sawo je sing belok jago hene sing o jaga srai ke saiman kha man khana je sing belok jamuni je chini reason karon sabno dushi ka sing sakno se sing dushi ri thai sing sakno se ju siri thai tamne bagai kai sing hamya musungma tongman bagai sine am musungma hamya desire last tongman bagai sing tini belok jago abor trek te bo saiman layana na ja ojaga tamsa tabo betang chibawa hake nchau da jo hake bini a hamya musungma ogo suwi sumsok bawa nchau a sumsok torkhe lokhe borok no butharo mane omo simple naye omono simple o jaga tamin sana ya asum sektorkhe lokhe borok butharo mane jephorbo okay obje sikang omono tei salayana je hake bin aham ya musungman so aham ya musungma mane sini desire sini musungma ni je aham ya abo tam khlai hingai abo ogo chu hincho mane chini thane abo tongoi torogo mane chin thane tongo jine thane omo haike tongo omo haike samung tango bo tam khla last paithago hangkai sumsok bawon chaw mane simple kok bai sana thangkai jine hamya musungma tongmani bagai jine hamya musungma tongmani bagai jini thane ogo suin chaw mane jini thane abo tongmani bagai jingno tam khla hangkai sumsok bawon chaw jaga je srai ke nokha je hamya musungma sini hamya musungma tongmani bagai si jine hamya musungma tongmani bagai si tam je sing sumsok
어마이게 제승 다음 전에 승 숨소가 끌라이 탕고 거 자가 차나 타khai Soitan bo bahai ke rule khlai ka jephor chini hamya musung ma tong jephor chini hamya musung mani tong afru tam male afru chini hamya musung ma chini thani tong ogo chuo hinchom chini thani tong tong abo thangya jeng abon toni toni bo hinchom mane jeng abon rohorya jeng abon khibiya jeng abon ogo chuo toni bo aji chini hamya musung mano gaboni yakolo ka Soitan tam khlai ka chini aje musung mano tiei singno belok phayo muito narak de sini a hamya mu chungmano ki Soitan chungno belok phayo belok phai ka hangke sing tam hamale belok mano jephur bo sing je a belok mano jephur bo sing kuplai engai manyango a belok mano sing mechene manyango afur ka tam khlai sumsok bawo chonai sumsok bawo a sumsok bawo sumsok ko lead khlayo sumsok ko tlangai thang sungno gaban bagai a sumsok tor khelo khangke ini samone omone je tawno sumso khlaimang oma hayo sing condition ko laithong borongno buthar chonai borongno buthar mane sing sumso khlaimang oma hai condition sing thango sing borok buthar nani sude se oma hai ngai thong main khe sing orno focus khlainai je sing hamya mu chungmani se main kho omono je James Rice rake sing no saui rekha je chini hamya musungma tong bagai sing belok jago abon bagai sing belok jakhang kai tam khlai sing belok jagmani ya golo sing abono keplai engai manya ke abono mechene manya hang kai tama sing sumsugo klai thango oma ke tini James bo sing no phurungmani tong gatawak next na ye Soitan kha chini musungma no se attack khlayo Soitan kha chini musungma no se attack khlayo je manayo nang musungya haikabani bukhau oma hi jinis kare je musungya abono Soitan bo attack khlaya mane Soitan abono ti belok yabo belok mani tamba jephoro chini musung mani tongo a musung mano ti se belok tere Jacob ojaka excellently bo kaham ke srai ke bo practical bahake bomo haike je processing aboni kokno saui tongo tini Jacob tini tamne hba sing sana thang ke sing saimana je Jacob ni bisam kha bisibabe maximum na je practical ni koknos bini je bijabo practical ni kok mang no bisis gobang kok sajak ko Jacob butang 14 je chibur yok ke bahaki a process abono phunuk mani gabon baga je excellently belai ke omage srai ke Jacob sing phunuk je tabok chini sakni musungma practical tu buna baga Soitan belok phayo chini sakni musungma a je musungma hamya no tam khlai hingga Soitan practical tu buna baga bo belok phayo bosungha belok phayo jeni thane a desire tongmani bagai singa desire je musungmani abun khibi sukmai ne bagai achini thane ogo sui sing toni mani bagai Soitan tam khlai kai sing Soitan mane abono weak point bo saimane je abo sini weak point hene bo tam khlai ka abono practical tu buna bagai abono practice khlai na bagai Soitan tam belok phayo tabak example simple example tabak sing KAITOR yasak jakhano sing kabangmano je suak maikham yakar mayango gai chuang ma kham yakar ma yang ga je dino nang wan sugo je ang tini suak tai nang lia ang tini yakar isna hine phiaba nine abo tomung no nang nani musung mano yakar yo just suak simi yakar kai je nini desire je a musung mano yakar ya woi just suak simi yakar kai a dino nang je sepano nang yawoi tong ni Soitan no belak phanya nini musung mane yakar ya sak jorotei Soitan no belok phanya nigespan suak yakar de abon bakanyo kwamo omono try khlaya suak no yakar nani actually abuya suak no yakar na hani yakar ai manja nang masama no yakar na hani yakar ma ya phya tam no yakar na ka nini musung mano sini yakar na nang nai nini an nang masama no ya nini musung ma se ngaro musung ma de tong jesung no nini musung ma tong sak abono je Soitan tam khlani no belok oi tong nang abono yakar mangkala abon baganyo nini musung mase yakar na nang nai ojaga Galatia je 5 ni 16 no tam saba na Galatia je 5 ni 16 no tam sa je Galatia je beram bane je chidogo sakni musung tui ta to ni so sakni musung tui ta to ne tam ne ba ka sakni musung mang kha abo Soitan tam khlai ka abono belogo tam khlai sumso ko tubu sumso ko pawo room ni 13 14 sakni musung ti tongna boy tawan sugdin chau na je ojaga sakni musung ti tongna boy tawan sugdin chau tas tawan sugdi mane no ojaga srai ke a sakni musung mana khibi sugde ne de oma ke de tiri
바이블로 승나 프로 사그네 무슨만 어머제 ซึ่ง카이토네 무슨만어 가리 함여제 무슨만 아보 어머 하이제 사글레 무슨만에 ซึ่ง수학 마이 감능만이 신은 소다 동만이 꼭 다tal 사만이 만 아보록 심이야제 능마 사만이 해네 아보록 심이야제 사그네 무슨만 어머너제 카이토 제 무슨만이 제 카이토 승나 무슨만에 아보노 가리 제 जोंनि मुसुंदि खलायनानै नायमाने हायकबा जे काइटर जोंनो खलायदि होनै सामाने आबनो खलायावै जों बियां जोंनि मुसुंमा बाय जों खलाय माने आबनो जोंनो बेलग माने सयतान अमा हायके जोंनो बेलग जोंनि मुसुंमा दै तमुनो जों खलायनानै नायखे नर practically one sugane non live chini live hande jetine o video nai tongnai rok chini live practically one sugai naji oma hai ode kha jeforbo sung sakne musung ti khlayo afro oma hai ke soitan bai duluiti jet mane fam lok jake oma hai ke ya sumsoga kuluk mane one sugai naji gata buskang naji kaisa illustration nogi mane example Joseph Belok jak pro apply mane Joseph jeforbo buwagra je 44 ne bihik bai oma haike sak bedok jaka afro Joseph tam khlake nai ne Joseph bo log legen bo khari thang khan chaw nai Joseph af je a buri bai je sak bedok jak fro log legen bo khari thang ka go jaka Joseph kplaing ka ba ki kplaing ka nai ne bo actually chana tha ho Joseph bo mus ya bini musung masikrei abo se men ke bini abo hai o je sak ne musung mane abo hai jini sikrei bo je pro bedok jago sak afro bo logle no khari ma ka bo abo no jai sinang ya abo no bo was one chu gya bo abo hai abon bagai jaga ne bo khari thang aja gleg ya abo no bo apply ngi man tam ni ba ke bini abo hai musung man kare bini musung ma tamo kaitor ni bagai se bini musung mane je kaitor ni bagai ga tabak no goi mane je David belok jak pro mention jak mane David bo apply ingli abo mention jak gobang mano no goi mano jing sai mano je David ni sumsok gobang mano jorao no je David chaya khlayo sumsok khlayo taba example Bathsheba je pro tukui tong pro bo tongi malia bo abono nugoi tongi malia tamde ba ke bini agin chimno oma hai kisa musung mane to bo bini musung man tongman ba kanyo je bo control khlaimia aja ka kulugoi thango aja ka belok jaga kulugoi thang kulung mane ba ga bini bihi khorok sa ya khoroni ya khorok tamia oma hai ngai thango ngai tabok jing best example jisu soitan mesen mani nogoi mane je pro belok jak pro soitan bono belok pro afro naine ji jisu jaisi nangya bini kokno jisu bo oma haike mesen mani karon ka bo bini musung ma sikre bini musung ma tamo afa je afa ne musung mane je kaito ne musung mane abot bagai bo kobang mano ama haike bo kaitino tui saka je kaini ni subrai kaito ne simi si khulum de bor ruti bai simi thangya phya ba kaito ni kok kathang bai si thango ne kaini ni subrai kaito nang tapot le de oma haike je jisu samane to ga oma haike sing nogoi mano je example oma just example je boma haike je borrok mechen jak haike ba boma haike borrok apply jak je ob soitan je oma haike belok mani yakni gaban bakai je je Timothy no Paul wanye shi hor mani je berem nui batang kai nui chi nui mane 2 Timothy chapter 2 verse 22 sawo je sikla ni musung mano khibiri ni sikla kha cover je chamani abone khibiri ni english ong te ka ham kai saw last ni sak ni musung mano saw je sak ni musung mano khibiri saw sak ni musung mano sing khibia sak jorati asini musung mano te soitan chungno famlok mang tongnai soitan chungno famlok mang tongnai aban baganya sing jeforbo suri kangkai kaitor ana belo muni yakni katri hui toni jadi hnei nadi hnei simi suri thai kari nadi ojaga hnei simi sing suri thai kari kaitor ana je obelok muni yakni je o temptation yakni katri hui ton jadi hnei simi sing suri thai kari hage tam himale so sakre musung marokni yakni katri hui toni jadi hnei suri na so जों आबाद बागान जों काइटोर no जों काइटोर जों no sakni musung mani yakni katir hui ton jare a sakni musung mani abona khibi oi manna bagai sung suba jare hakya nini musung tei tongnane nini musung mas no se khlanya ne abono se khlanya ne je nini musung man nang tamone abono se khlanya ne bagai nang sung suba jare nei sing surinane na tini o jaga srai ingkhana je tini sing
tamni bagai singtini belok jamani yaphang tamo yaphang omono norok oron nugui mankhana je jacob bos singno srai srai ke saui khonari ka je belok jamani ingkha sini bul ni bagai sini dushi tam bagai dushi ingkai sing takbo musungmani tongkho sini thani hamya musungmani tongkho hamya musungma khibiya sak joratei sing belok jakai thangnai abon bagai nang tomungno belok jamani yakni yoknai musungka kai please kaiton thani surdi kaiton thani shandi aje musungmani shakni musungmani khibiyo mana bagai shakni musungmani ni yakni yogoi tongnani bagai kaiton thani surdi pareng ke sing omai kaiton thani shalnaina kaiton thani surulaina tini amsunang thung pareng ke sing omai ki pailaina chini aje kaiton kogno shalai mani no gaban bagai norok tomongno kubuni topic rok tebo shalanya ne musungka ke sanane musungka ke share khlanya musungka no please comment khlai di bomai topic bomai question tong bomai no tui omai ke norong bagang tubunani norong bagi bomai je topic rong tubunan nor please comment khlai di hake ang abono je mansak norong thane ang tubunai asungna hambai kaitor je o video nai tong nai jot tono no hamai khlai tong hambai